Pa? Nisam bio iskren skroz o svojoj prošlosti. Sad kad ti kažem istinu, nemoj se prepasti. Za Tulum super poni stvarno nisam bio ja. Sramežljiv bio sam, nikom nisam bio drag. U Ponyvillu slučajno sam zatekao se, baš u vrijeme najveće plesne proslave. Sve je bilo super, veselo je bilo sve. Vidio sam kako svaki poni smije se. Odlučio sam tada novim putem krenuti. Čiji sendvič tada postao je poni veseli. Za Tulum super duper poni postao sam ja. I cijela Ekvestrija sad moje ime zna. U tome siguran sam ne bih uspio ja sam. Za zabavu tu zaslužna je bila Pinkie Pie.